Bukukju Bisholakshmi Debormani kami dino bondo kami Obituran Village Committee ni bisingo khobjak lefunga RT block ni bisingo CPIM bisini chiba hafang samani yagolobo nokhuk rijakliya tei BJP IPF ti hafang phaimani yagolobo haino rijakliya yang watoi nokbar phake bini tongnani nok koroi bini o nokhuk ni jingjalni kokno khnaoi bisini sikang MD Sironel Deborma snam rimani bini nokno hai hini saikhnarika bini nokhuni bororo tei haino hai bini nokno kahamke snam ronani engtheng hini chubachu sanfiruka ADC hafang eba BJP hafang pano bini nokno snam ronani engtheng hini kokisarka ko kam rok ma khaiba kam rok khaikya ngai maya khaiba nok rok oi ko han tong na kala khata del to kam rok maya khata emne hafang ni bekhakte nini jeta nok huk maya kho tapsu jarate CPM পঁচিশ বছর সামাইয়া গুলো IPFT BJP হাইবা ইয়া গুলো সরকার tapsu jar maya khoda CPM সরকার চাকর maya tapsu jar maya kho tabu BJP hapang no tam khasana musung nok huk ni mage ke BJP hapang no nok ro aro sine teinang jana kolok kore kolok kai thune wan sungta onno kai sab tanglang mani sine sar runel tangi kalang man nang no onok bai phro khaisble bini bai thani rang bai am thake suba su khailang mani nongni no khungo sine motharo kota jotan help khabe kata sarunel am thake nongni no khung tang rkata o kamini mu dinabondu para nini mu Bisholakshmi Deborma পঞ্চায়েত বড় পঞ্চায়েত অফিসার block kai lefunga